Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq rvnaq vtvng yvk we dvjà kèní vjú røt rà we wa we dang svng yv̀nglv́m waí. Rvgaq tø̀m taq vsvng nø gvzà rvnaq we yvklv́m angpv̀npv̀n vhǿmshì daq dvgvp Yona dø gvray kaq vjú røtlv́m vná mvdaq. Yona 2 tut 1 ciq kèní 2 ciq. Wekvt Yona nø ngà kàng puqá vdòng kèní ang gvray Yehowa kaq jú røtshì nø yadø wae. Ngàí nøtyùr nøtdvt vhǿmò rvt Yehowa svng go ngò nøng nø a ngí ngà svng nàtv́n dakngà dvbvng we lúnlv́m zùpvng naqràng puqá kèní ngà vkøk nø røtshø̀ng kà svng nàí ètá nga ngàe. Vnvm vchvng rìé, Yona mvshǿl nø nøngmaq shvngbeí sháìe. Yona lvpat taq gvrayí dvzv́r we bv̀nlì kèní vtshì ke rvnaq vtvng we ngà kàng puqá taq tuqá mì. Vnvm vchvng rìé, Yona nø rvnaq vtvng we dvshàlv́m yv́ng tuq nìgø gvray kaq mànáò vjú røtshìe. Tiq gvray kaq vjú røt we Yona. Vnvm vchvng rìé, dvshàlv́m angpv̀npv̀n vhǿm daqì kvt rvcv́ngcè tiqmaqí nø gvray kaq vjú røtlv́m vnáìe. Yona nø tìcangpó kèní nvmukdvra tì vdòng kaq dvjá bǿà. Wekvt tì vdòng taq vl we ngà kàng go puqá vdòngrv́m svng vrá tuqá mì. Rvnaq vtvng yv́ng tuq nìgø Yona nø gvray kaq vjú røtne, gvray kaq mànáò. Vnvm vchvng rìé, nøngmaq gø yvk vtvng we bvnchvt vhǿm daqì ke, rvzaq we bvnchvt tiqpv̀npv̀n vhǿm daqì kvt gvray kaq vjú røt ràe. Bvnchvt lòng svng wa nøt bù mì weí gvray kaq vjú røtlv́m gø dvdvm màrǿn høq nøngmaq nø bvnchvt vdòng vløp mvdaq. Yona dø nvmukdvra vdòng ngà puqá vdòng nàløp we ínìgø Yona dø vjú røt ràe. Vní Yona kadø wa vjú røtne ma. Yona 2 tut 6 ciq. Shìgùngrì angké høq, shìgùngrì angké høq ngà lang shø̀ngv́mà. Rvnaq rvgaq ang bv́ngkà kvlaq rìí gø ngà gùrhøm dvciqciq èhv̄me. Iwe ngà gvray Yehowa nàí ngà gø̀nshaq svng rvnaq dòngjøm kèní èsø̀ng bǿngà. Vnvm vchvng rìé, Yona nø rvnaq vtvng we dvshàlv́m yv́ng kèní vjú røt we taq akvt lutshì bǿì dø ang vdè dvdutshì nø vjú røtne. Ang jǿngjǿng ni ngà kàng go puqárv́m taq ang nø vl we ínìgø gvray kaq vjú røt dvgvp ang jǿng gvrayí chutchv́ng bǿà we kv́mnøtní vjú røt we yv́ngshìe. Vnvm vchvng rìé, nøngmaq gø gvray kaq vjú røt daqì kvt Yona dø akvt nø dèshà we ínìgø gvrayí èchv́ng rvt lutshø̀ng bǿngà wa we kv́mnøtní Yona dø vjú røt ràe. Wervt vnvm vchvng rìé, Yona kv́mnøt kadv́ngte te we yazàng kaq yv́ng lúnshìe. Rvnaq vtvng yv́ng tuq we ínìgø gvrayí wezàng kèní wedvjà kèní èchv́ng bǿngà wa nøttøp wa we kv́mnøtní gvray kaq vjú røt we yv́ng lúnshìe. Nøngmaq gø Yona dø vjú røt ràe. Shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng.